Ou te manatu i le taeao ua sola, ia, sa tatou seu Samoa ina ua tafasasae le fetu o le Tapuitea. Molimauina pei lava ona tatou vaaia i upega tafailagi, ia, o lo o fai malu faiva o Samoa. Le gata i le ususeu i le manuia, ia, a ua faaifoseu foi i le manuia. E i ai ona tatou matemate i taimi faapenei, i aso pe a ususeu Samoa, e tuumamate lava ia le aumatutua i nofofale i maota ma laoa, e tuumamate e ala i a latou faiva tapuai, e ala i a latou talotaloga, ina ia faaifoseu ane ona toe foi manuia lea o le nofoaalo ma aiga taitasi o latou maota ma laoa, ia ma se i talanoa fogafala ma faitau pona o manuia o lenei aso pe na faapei le pule faasoa a le Atua. Ia, e i ai lenei aso, a tupu lagona faapea ona fai mai lea o Samoa, ona manatu lea o Samoa i le fetuutuugamalae a le aiga Sa Tagaloaalagi, ina o le a momoli lagi o le tamaitai o Lagituaiva, ina o le a momoli ona paia, na faapea, tafefe pe tua i lelei pe tua i masei. Peitai o le afiafi lenei ua tatou faalogo, siliofe le aiga Sa Tagaloaalagi ae momoli taulaga i le Atua. E i ai ona faitau manu o tatou afiafi, e pei ona malie i le tatalo ua momoli i le taimi ua sola, e faafeiloai atu ai ia le tatou polokalame. O le mea lea, ia, Samoa i ou sa ma ou faiga, mai lava i feoi o le talalelei seia paia i tupu ma tamalii aemaise o le usoga, faiva faafaleupolu ma faletua o tausi o saoa e oo lava i le fanau iti ma le malosi o Samoa i tafaifia o Samoa, aua le paia i aiga ma o latou tama, o tama foi ma o latou aiga, malu le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, motu foi Sasae ia Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, o outou paia ma outou sa na matou te faatalofa atu i le tatou polokalame o le Vaopilipili mai le Radio Samoa i Aukilani seia oo atu i ona galugalu e fia i tafa e fia o le lalolagi o faafofoga mai. Faatalofa atu ma le faaaloalo i lenei lava itula. Ia, sagai maia tatou alo i tatou faiva masani o le vaofilifili, o le polokalame o le faamanatu. O le faamanatu ia tatou tu ma tatou aganuu mamalu Samoa. A o tatou i ai pea i taulotoaiga ma tauafuaga o aso fiafia o Samoa le faamanatuga o lona 60 tausaga talu ona saoloto ma tutoatasi. Ia, lea foi o lo o tatou maitauina, pei foi o i matou i nei i Melepone, ia, sa patipatia foi le aso ananafi ia le 60 tausaga e faamanatu foi. Afio mai le afioga i le Laau na Fausia ia Aiono a Henari o lo o avea ma Konesula o le Malo Samoa i Ausetalia nei, ia, faatasi ai foi nei ma tupu ma tamalii o le atunuu ma faleupolu, le malosi o le atunuu o lo o alaala i totonu o Melepone, matou auai faatasi ananafi i le agaga o le fiafia ma le faafetai i le Atua. Ua 60 tausaga o avea Samoa ma Malo saoloto, ma Malo atiae, ma Malo manuia i totonu o lena lava 60 tausaga o faamanuia pea le Atua ia Samoa. Mea lea, ia, matou faatalofa atu i lenei afiafi. Talofa le vao ma Alofapo. Malo, soifua. Soifua manuia. Soifua manuia i le tofa matua Tupe. Tuaiga sa le utogi poe oe le lima matua o Faleupolu. Ena e tausia le Malietoa. Malo le soifua manuia. I tua mao ae foi lena tulaga faafetai manaia le. Ioe. E le la e fetalai ai a Tuipea e tusa ai foi ma le e i ai lava le mea e talanoaina loa tulaga ia i le mea lea e ese lava lota e ese lava lou lagona i ai mea nei o le o le o le o le tutoatasi o le tatou atunuu. Malie. E i ai lava le mea ou te fesili pea, ou te fesili pea, Yeah. tai pe lagona, pe lagona e se tasi foi o le atunuu le mea ou te lagonaina, ona tatou te faamanatuina pea le pei foi ona tatou faamanatu le tutoatasi, a. Yeah. Faamanatu le tele. Ae i ai lava le mea maoae lava i lou mafaufau na tupu na fai e le Atua ia Samoa, e le o faamanatuina lava e Samoa. Ia ou manatu i le 18 o i le foi a la foi a le taimi lea 18 ta 18 18 e o le taimi lea na 1889. A. Yeah. E na i ai foi vaa foi ia na omai fou le taua foi lea nga i ngai le a i Samoa i Apia. Yeah. Na tua i ngā lea nga angi ai le fa aua le mea moni a o vaa tau ia nga omai i Peretania ma ua faasasaga Yeah. i uka i Apia. E tofu ma le tamaaiga latou te lagolagoina. A. Malie. Pau le mea o le faatali na o fai mai a pāpā loa mea. A. Malie. E le iloa pe ai e liu suavai Samoa i lena taimi pe aga. O te tilotilo pea i le maoae o le mea na fai e le Atua. Na silafia e le Atua e le e o fea le mea o i ai Samoa e tamomoe solo ai o mea o pulu mo atomika mea ia la o atu i tai. A. Malie. Ae na ona aumai e le Atua le afā fufulu ese uma mea tau gogoto uma vaa na o le kalaiope le vaa na na faasaoina fai mai e sao ua leai ma se mea tau i luga. A. Malie. O lona uiga o lau tala, ese le tele o le o le o le alofa laveai o le Atua i le i le 1889 i le mea lea na tuu e tupu ia Samoa. Ae ou te, ou te tilotilo pea e le o, a, e, ou te lagona e au ia lou tagata nuu Samoa, e ese lou loto faafetai i lena mea na faia e le Atua i le atunuu. Pe a tau le mea lea o le tutoatasi tui pea. Malie, malie lava. Tutoatasi mai pulega faakolone. Faakolone, ia. Tutoatasi lona uiga e le gata tau o le tutoatasi, ae o le faamatalaga o le saolotoga mai le pule sea. A, saoloto mai le pule sea. Manaia tele. Sa ou i, Ia. sa ou i Tutuila i le isi vaitau foi i le taimi na ou alu ai i faigaluega foi ma e i ai lava lau uo o Tutuila foi lea ma te tafafao ai afiafi uma lava. Ia, o le alu foi a o suaga, o le tulaga lava lea e faapea lava le le si au uo lea mai Tutuila. E mai se Upolu Makiva. A, Upolu Makiva. Ia, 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 ia. O lau tala e fai ai fatu vai oe, e mativa, ae ola saoloto. Ia. Leaga o Samoa, o le Samoa tutoatasi. A. Sao E lava. leai se isi e pule mai ia te au, ou te pule au ia ia te au. O oe, e moi e kele au kupe e pule mai Amerika ia oe. Ia fai atu ai foi o le mea ua tatou talanoa vaeatu le faafofoga le faasauga a le atunuu. Ese le manaia o mo lagona o le tagata saoloto. A. Pei foi le faalogo atu i le tino e leai se mea e saisaitia ai e. Sao lelei. E vai foi le tatou Malo, se tamai Malo a tatou vaai i mea ia tutupu nei mai le atunuu, a e ofo sa, e ofo le lalolagi, a. Malie. I le laitiiti o le atunuu a o mea e tutupu mai ai e, e maoae ma e ofoofogia i le atunuu i le faafofoga. A. O le mea lea ou te fai atu ai, o le atunuu o tatou e laitiiti ae maiti. Malie. Ea. E alofi po. Ta e alu i se E ma e manatua foi e vaitaimi e o masalo po e a ma se 53 tausaga na talu ona ona tupu le mea lea i le afa tele lea. A. E sao lau faitau. Ia, o le taimi lena e o la e e e lala e ai luga mea o ua mea ma mea o o o mea o o o mea sa kalepe foi e le matagi ma le afā i lena vaitaimi i mea o vaa aua e taimi lena e le i ai se eleele fou. Taimi lena o la e o le talafatai o Apia ia na uamea ma mea o mea sa taatitia i luga o le talafatai o Apia. Ia e moni ai lava e a te toe tomanatu foi i ai i lena vaitau, ia o 53 tausaga ona e tele mea taua na tutupu i Samoa. Fano ai le soifua ma le ola o le atunuu, ae le o tasi ia vaega taua e le o faamanatuina e le atunuu. E leai se aso foi lea e faapitoa mo ia a tatou mafaufau foi la i le faamai, aua lea ua tatou 1918, a fia afe ma afe na fano ai soifua ma le ola o le atunuu. Ia ae pei e pei e foi lele na o ni nai sauniga foi na e e sauni ai ia, ae leai ni aso faapitoa e pei o le sisigafua. A ia e manatua mafua mai le tatou tutoatasi e pei foi ona lua fetalai, ia suega malo a tupu ma tamalii o le atunuu. Lea foi la e mafua ai le mea lea. Mafua ai le mea lea e sao ai le fetalaiga le vao maimau ai pe ana i ai se aso faapitoa nei aso faapenei i Samoa. Tatou talanoa foi i nei mea aua o lea ua fetalai mai lau fetalaiga le vao i tulaga ia. Lea foi faafofoga mai le faafofoga mai le atunuu. Manaia. O le i lou lagona a talanoa a faapea e tomanatu i mea na o le na faaolioli i le 1889, e tatau loa ona manatu Samoa i le maua pule ma Tumua, le maua pule i le taimi lea tatou te manatu ai loa. Aua na pau lava lea o le mea e mafai e Samoa i le taimi lena, na o lana upu, na o lana tofa ma lana faautaga. Lea na, lea na, na avae i luga e le toeaina o Lauati Namulauulu a ma i latou i lena taimi, le afuafuaga o le mau lena, pe i na pau lena o le mea e mafai e Samoa ona fai. Ia, lea lava na, na ave a, na oo lava ina ave faatagata o taua nei toa o le atunuu, ona o le va lava lea. Ua omai malo mai fafo, ua fia aveese ia le faamatai, aveese uma ia le filosofia ma le atamai faa-Samoa sa i ai. Ae manao e omai latou e ifo atu ia tagata Samoa ia latou. Ia, ona aumai laia lea ua faaaoga ia tama aiga ma e malolosi sa ave i ai le faaaloalo o Samoa i na taimi, a ua lalafi ua amata ona pei e faaaoga mai i ina e avatu ai lo latou malosi ma lo latou power i totonu. Peitai o le mau lenei a pule na e tusa ai ma le ma tala faamaumauina, pei o i sa afifi ai le toe faamoemoe sa iā Samoa. O le mau lenei sa na avatu, sa na tuu atua i luma o tagata ese ma tagata papae ma pulega ese ma faakolone ia na i ai. O Samoa e ese. Ma e finau a Samoa mo lona lava saolotoga ma lona lava talitonuga o le faamatai po o le aganuu a Samoa, o se aganuu e mafai ona li'oli'oa ma fatufatua le titi o Samoa mo lona agai i luma i ona tupulaga. Ia, ona pau lava o suiga, manatua foi la le vao ma Lofipo, o le taaviliga o le lalolagi, o le taaviliga o matagi ma suiga, e le mafai la e se malosi faaleatunuu ona latou taofia le oo mai ma le pepesi mai. Peitai, o le aumai e tatau i atunuu ona aumai lena taaviliga o matagi, ona fatufatu ai lea o lo latou titi ina ia tumau pea le faavae. E ui lava ina o le a i ai suiga, pei la ona i ai i nei taimi suiga ma o mafaufauga ma filosofia ma poto eseese ua sau. Ia, ae le o mafai, o le ala lea, o le ala lea o ai lava o Samoa, o fea o Samoa, o i ai ni polokalame o le aganuu, so o se ituaiga polokalame, aua ne i avea o se polokalame e faatauvā, aua ne i avea o se polokalame e fia iloa ai ma fia iloa ai se atamai o se isi, ae avea o se polokalame o se tasi o fagufagu e fagufagu ai pea tatou fanau, tupulaga ma e fai mai, o le tatou tu ma le tatou aganuu faa-Samoa, o lo tatou tofi mai le Atua. Ia, e pei o le taita lea manaia, aua a ta le iloa sui lo tatou lalolagi i le taimi lenei agai i suiga o le olaga ma le tatou aganuu, a ta le iloa sui, ona tu loa lea o tatou i le laolao. Ae faafetai, ia, a ou tilotilo i le taimi lenei i lea lau avatua, o lau vaai i tupulaga i le taimi lenei, ua le o toe lava ona momoli se lauga faa-Samoa, a na o le faa-Samoa. E tatau i le failauga ona malamalama foi i le gagana faa-Peretania e momoli ai ma faamanino ai ma faailoa lana lauga lea na fai faa-Samoa, leaga o tagata ia ua nonofo mai, o tupulaga o taimi nei. Manaia ia o ananafi, lauga lauga le le con, a, le le ai komisina ea po o le konsula le tauna o le afioga i le i le Laau na Fausia iā Aiono Henari ananafi. Faapea lea o lana upu, e le i umi lava lana lauga faa-Samoa, faapea loa lea, talu ai ona o lau tilotilo atu, e mafuli e o afifio mai o le tatou atunuu i tupulaga o le taimi lenei, tupulaga fananau i Ausetalia ma Niu Sila. O le mea lea, ia, se i ou talanoa atu i le gagana e a foi e malamalama ai latou ne i fia momoe mai pe le fiafia. Ia, e faapena, i le uiga lena o le tusa o suiga na o le taimi nei ua tatou tilotilo i ai. A manaia lea foi na ou matamata atu nei ma ou faalogologo atu i le lauga ma feutagaiga a le Tamaitai Palemia o Niu Sila ma le Palemia o si o tatou atunuu, Afioga i le Sao Faapito, ese le matagofie. Ou te faafetai i lana tofa. Ua i ai le fesili na ou faalogo atu o fesili ai se isi o tusitala. O le a se mea, tusa o la e faapea le uiga o le fesili a le tusitala, o le a tonu la le mea na e te manao ai na e sau ai i le lua fono lea ma le Tamaitai Palemia? A le manaia le tofa tamaitai, le Sao Faapito. E le o sau e luluu mai ni ona manaoga ona o lea ua tulai mai, luluu atoa mai loa mea uma e manao ai i le taimi nei, e leai. Fatu muamua lo tatou titi o le va fealoaloai, o le sootaga ia faasagalalaga pea ma saga uluulu ma tafolau, ia malosi pea le sootaga muamua ma Niu Sila, ia ona faapena ai lea ona, ae ou te le o sau ma se taga ma se ato e tumu i ni manaoga i le taimi lenei, leai. Ou te sau muamua e fai le mea e tatau ona fai, ia, seia o ta laualo fesilafai, se i fatu le ava fatafata muamua, ia, ona faapena lea ona faailoa tulaga ma manaoga. Le gata o manaoga lava mo Samoa ia, a o manaoga foi mo le Pasefika i le va ma atunuu tetele e pei ona i ai Niu Sila. Manaia ia o lau, i lau faalogologo atu lea Levao ma Lofipo, ia, o patipatia lo tatou saolotoga o le, ia, ma le tofa o lo ua tausia le tatou saolotoga ma le tatou Malo i lenei foi vaitaimi. Manaia. Na ou faalogologo foi ma e sao lelei, na ou faalogologo foi i le tulaga lea e te fetalai ai. Ae ou te talitonu lava i mea faapea, a militino o sootaga ma faia, ona faigofie lea ona fai o isi tulaga. A, e fai atu i le mea lea e te fetalai ai i le mea o le tofa mamao ma le silasila mamao, e amuli ni manaoga. Ae muamua fai le mea lea se i mili tino lelei ma ia ona faigofie. E pei lava o le tatou masani i le soifuaga. A lelei lava ta faiga uo e leai lava ni upu gaga o latou faapea kui pe a mai le mea na i ina i lalo. Ioe. Ae a faapea e le lelei ni faia ma le lelei sootaga, ia e tau fai ai lava tau ae ioe, sao lelei le mea o le tofa faatupu ma le tofa faatamalii. Ia ai foi ono faapea ua faasaga atu o le isi tamaitai faasaga mai le isi tamaitai. Atu le mea lena na ou matauina i le va lea i le Manaia. I le fesagaiga o tagata o lo o faauluulu i ai atunuu, ae o tamaitai uma. E pei e felatai loto ma faigofie ia fuafuaga i le mea lea o le vaai atu o le fafine ae vaai mai le tamaloa i tulaga o ae ese le manaia o lata vaai atu i le i le fesagaiga lea ma e pei e faasaga atu o le tatou tamaitai Palemia i Niu Sila nei, ia ae faasaga mai foi le tamaitai Palemia o si o tatou atunuu i Samoa, o le tamaitai se le taua, sao lelei. Malo, Faamalo atu foi. A ko ua lelei sisi tatou agai sao loa i le tatou polokalame, malo foi le faasoa. Manaia foi sia lou finagalo ua faaalia i lenei foi vaitau o lea ua faagasolosolo ia faamanatuina o le tutoatasi o si o tatou atunuu. Ia le vao, o le a se polokalame mo tatou pe faaauau tatou talanoaga lea sa vaeane le faafofoga mai a le atunuu i le mea lea sa tatou i ai i le vaiaso lea. Tatou talanoa i fale. Faaauau pea ia tele lava foi o isi upu e maua mai le fale. Pei o le pei o le upu lea sa taua le vao, vaeane le faafofoga mai e Samoa. O le upu e le manuia ae ae tau lava ona aua e ua tele foi isi e le o silafia le upu lea o le upu mata i fale. A. Lea sa e tala i ai le vao. O lona uiga, o le ala, o le uiga o le upu mata i fale, o lona uiga ua le mata i tagata a ua, a. Ka ilo i ai pe a fa, pe a tatou ua e au, aua o le mata i fale. I fale. O lona uiga ua le mata i tagata, a ua mata i fale. I fale. I tagata o totonu o lou aiga la i fale. Ia, manatua foi o le o le o le tauga lea pe a foi e e tilotilo i i talaaga foi o le o le nuu paia. A e tau o le tauga lea e tau the House of David, o le o le fale o Tavita. O lona uiga, e le o le fale faapea e faauiga i le mea e nofo ai ia le tupu o Tavita. Ae faauiga i lona i lona aiga. A o e uma e tupuga mai i le tupu o Tavita, o latou na e tau o le fale o Tavita. E faapena foi la le faaaogaina i le faa-Samoa. A o le fale, o lona uiga, o tagata o lou aiga. E faamatala ai lou, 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 lou gafa, o lou, o lou anofale lea, faaleaiga, o, o tagata o lou aiga. A e toe tilotilo la i totonu, a, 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 ona, ona, ai la o le mea lena ua, ua faaigoa ai loa le mea o le, o le tagata foi lele ua toe, toe tilotilo faale, i, i, i le uiga foi lea faapena, a, lona uiga o le o mata sa tatau ona ave i fafo, fafo atu o lou aiga, a ua toe faaaoga mai i totonu o lou, lona uiga ua e toe tilotilo i teine o lou aiga, i, i tamaitai o lou aiga. Ia, ai o le mea lena e uiga i ai le upu o le mata i fale, ua e toe, ua e faapena, a. O le saoga lea le vao. Ia, aua o le mea lea e faaaoga ai e le atunuu Tuipea, se i vaeatu le faafofoga a Samoa, a. O mata o le tagata ia e tatau ona o nai isi aiga. A. Ia, ia. Ae aua le le o uma Aua te le o i totonu fale. o lou aiga. O lona uiga a saili sou ama. A. Ia, ia. Ia, o lona uiga e le tatau ona ave ou mata e saili i totonu o lou aiga, e tatau ona ave ou mata e saili ia nai isi. Ia. A. Ai o le Ia. mea e tau le a. A e mata loa i fale, o lona uiga ua e toe tilotilo a oe ia i totonu o lou aiga. A. Pei la o le upu lena e fetalai Tuipea, o le a o lou lava anofale. A. Ia, ia. O lou lava loto i fale. A. Loto i fale. Ia, ua tasi na upu e lua. A. Anofale ma lou loto i fale. O lona uiga ua e tilotilo ai totonu o le aago o lou fale. A. Ia, ia. I le anofale lea, o mea o la i totonu o lou fale ua e tilotilo ai ai oe. A o le upu o la e tautala i le va faatamaitai ma taane. A. Mali. I le mata i fale. A, se i va atu lava le faafofoga a Samoa. A. Ia. Pei o le mea lea na fesili ai nei le fetalaiga Lofipo i le tulaga o le mata i fale. A. E ese a upu o le atunuu. A. Ia. Loto i fale, anofale. A. E pei la foi o le upu lea o le taafale. Ia. A. Ia. Taafale. O le taafale, ia ua tatou masani lelei ai, pei o le moa foi lea ua a. Ia. Moa taafale. Ioe, fai mai e ala ona lavea le moa o le taafale. A. Fai mai e ala ona lavea le moa o le taafale. Lona uiga e le manaomia le mea lea o le taafale. A. Ia, o le isi upu o le latafale. A. Latafale. Latafale. Ia, ia. Ia, tatou o i le lata fale lata mai, o le latafale o le mo le tamaitiiti foi lea e a. Ia. Na o lona lava aiga e lata ai. Ia. E alu loa E i alu isi loa i fale. isi mea kagi E vane. isi fale le lata i fale. Kagi loa fai atu fai mai. E o le tamaitiiti o le latafale ia a. E iloa lelei a le tamaitiiti e le o sona aiga lea, e le o sona fale lea. E tagi ai fia alu i lona fale. Ona fai mai loa lea o matua e latafale. A. Ia, ae manatua foi Tuipea ma Saleaula o latafale Ia. foi o se mea maoae a se o se tulaga taua aua o le sao tamaitai o le a. Ia. Oi lea o le afioga Na ia ingoa ia Mataia, latafale. Ioe. E le tama a le fale. A. Ia. O le sao tamaitai o le afioga ia Mataia, o le tama a le fale i Faleata, ia le afioga ia Latafale. A. Latafale. Latafale. Sa tatou o foi i le isi tulaga o le upu. A. Ia. E. Tatou e tele, o le isi foi upu e, ua pii lua fale, pe ua tapu le fale, ua fale koe fale. A. A ta te faalogo i ai a tau e lou matutua ma toeaina pei e le o se upu lelei pe a tutū faatasi fale e lua. A. Ia. O. Pii lua fale. Ia, pe a faapea o le falefale. A. Ia. O le a tonu la le faaaogaina o le falefale, le upu lea. Ia, aua e i ai upu ta te faalogo i ai, la e faafofoga mai, ae mai se a toeaina ma lou matua e faalogo pe ua tanu faafia le falefale. Oh, ia. A. Ia. O lona uiga o le faauiga i le tamaitai foi lea e fanau soo. Ua, ia. E le gata i le fanau soo, ae toeitiiti tofu tamaitiiti ma le tamā tau atu i lea, tau anei lea. A, o le saoga lena. Falefale. A. Ia, ua, ua, ua. Falefale. Ia, falefale. Ia. Ua falefale. Ia. E pei e faauiga i le fanua. Ia, ia. Faauiga i le fanua, ua manatua a fanau lava, ia, ona tanu foi lea o le fanua na aumai ai lena pepe. Sao lelei. Ae ala na tau o le falefale, ona e le o se fanu, e le o ni tamaiti foi e tasi se o sau i auala masani o aiga, a, o tamā faatulafonoina, lona uiga, o tamaiti foi lele mai i ma o, ka te musu e le upu lea e tau ai ia nai nuu foi nai, ae aua le taua faapena, ae taua o tamā mai i ma o, mai i ma o, ia, ia, aua e i ai latou sa soifua faapena. Ia, e tau o le vaivaiga. O le a sau lou finagalo i le upu lea le vao ma Tuipea? Ei. Leaga e tele lava foi fenumi ai ia le atunuu ma e foi. O le upu lea fuai fale. A le tatou fuai fale. Ona e o isi ai o le ua tatou talanoa leaga o le fale o mea foi e tupu i totonu o aiga. Le a le eseesega o upu ia e lua o le fuai fale ma le itu paepae? I, e manaia lou tago e faamalamalama mai ai le lofipo, auā ou te iloa o le lofipo e i ai ona itu paepae, e i ai foi ona vaifale. Ona e o manatua le o lau faamasinoga na fai i le 2015. I le a foi sa fai tuasivi. Ae kei lou fesili mai ia le faamasino ia te au le po o le a sou silafia i le mea e tau o le itu paepae. Ia, o le uiga faafaigofie a foi ia alii le vao ma Tuipea. O fai atu, ia manatua foi lau afioga i le faamasino, a o le isi faleoo e i ai lona paepae, o le isi faleoo e i ai lona paepae. E alu alu lava faamasino, ia ua malamalama foi le fesili. A o le mea e ala ai ona ou avatua faamolemole, ona e felafoai, pei la o le faataitaiga lea ua e fesili le vao o le vaega lea. O le a tonu, aua na ou avea i le faamasinoga o fai atu e, o le matou nuu e lua fuaifale o le suafa o le fou. O lau faamalamalamaga lea, le vao, o lea faafofoga mai foi. Ae i ai ona itu paepae. O le isi fuaifale, e tolu ona itu paepae, lea la e i ai matou, a o le isi fuaifale, lea e i ai ia, le ua e silafia e kolokolo. O le, ae fai mai ia le faamasino, e le o le sao lena, a e ese lava le fuaifale, e ese le itu paepae. Ae te au ai ou te nofo lava ma ou mafaufau i le vaega lea, aua e, manatua, ia, pei e lua fuaifale o le suafa. Ae a vaevae loa, ia ua ese le isi fuaifale, e i ai ona itu paepae pe tolu pe lima pe a, e le toe feai lava. O le a sou, o le a se lua silafia i le vaega lea, e tele lava foi isi o le atunuu e le o manino tele po o le a le eseesega o le fuaifale ma le itu paepae. Ia, aua e faigofie ona faamalamalama o le mea lea e sao. E tele lava ina vevesi ai, aemaise lava i gagana faamasinoga. Aua o le paepae lava ia o le mea e tasi, o le lofipo o le paepae, e tasi lava lona paepae. Pei foi o le levao, tasi lava lona paepae na fanau mai ai le suafa. Ae pei ua vaeluaina, ua vaeluaina i ai ni mafuaaga, po o ni faamasinoga, po o ni a ni a. Ua vaeluaina ai itu paepae, ua lua ai itu. Ia, la avea la le tulaga lea i le matou suafa levao e fai ai le faataitaiga, o le a le atoa na o sina. O le levao e le tasi sona itu paepae talu mai le faamasinoga. Ae o le matou itu paepae, lea la ou tautala i le matou itu paepae o le laupata, e lua ona fuaifale. O le laupata e lua ona fuaifale. Na i ai le, ia, ae faapea, a o le, e i ai ona itu paepae pei o Tafueala ma, a o le itu paepae a ia le laupata, e kasi lona, e lua ona, e mine lua ona fuaifale. O le fuaifale lea matou ma le fuaifale foi lea o Tuaipea. Ai totonu uma i le tulaga lea o le o le itu paepae lea o le laupata. Ou te lagona foi e tele e faapena isi. E i ai le itu paepae, a la i ai totonu mea o fua ia fuaifale. Fuaifale. Ia, o lau lena faamalamalamaga i le tulaga lea. E pei foi la o le lofipo, e i ai le kolokolo, o le itu paepae ma le a o totonu i na, e i ai nai tamai, e i ai fua i ala i totonu o le ia. O lau lea malamalamaga i le. Ia, e leai o lena lava. Ou te iloa e au o le mea tele taua muamua o le paepae. Tasi lava le paepae o le aiga, leaga o le faauiga i le tulaga o le maota o le aiga, po o le fanua o le aiga. Mai anamua, ou te talitonu lava au ia, sa tele lava, e tasi lava le paepae o aiga. Ae ua oo loa ina tupu mai ia suli ma ua, pei la o le mea lea na ou fai atu ai. o le taaviliga o suiga o le olaga ma le poto ua sau, ua mafua ai na feeseeseai talitonuga ma mafaufauga. Ia ona avatu loa lea, faanofo filemu loa e le Tulafono, e sili le vaelua le paepae ina ia maua se filemu. Ia, na ona maua loa lea, ua vaelua loa lea o le isi paepae, o le isi itu o le tou fale ua ia oe, o le isi itu e pule ai le itu lea. A o itu na, o tua atu o paepae, e tutū ai fale. O i ina la e i ai le, ia, o fuaifale ia o lea itu paepae, o fuaifale ia o lea itu paepae, e fananau mai i mea na e pe a talanoa i le gagana lena lea pei ona faaaogaina e le Faamasinoga, ia le gagana lea o le aganuu. Lea na tatou talanoa nei, o le fale o le aiga. A, ia, o le fale, e tusa le fale ma le paepae. A ua faaaoga la le paepae i le gagana foi lele ua vaeluaina le aiga i suli. Ona o lea o isi suli, ua pule latou i le itu lena, ae o le isi suli, pule foi latou i le latou itu paepae. Ua vaelua le paepae pe vaetolu le paepae. Ia, ona maua ai lea o itu paepae na. A, ia, o tua atu la o paepae, ia, e tutū ai fale, o le fale o lea, o le fale o lea, o le fale o lea, ona faaigoa ai laia lea o isi tamai mea i tua atu, aua e leai ni mea igoa ni tamai paepae ma ni paepae tetele. A, ia, ona faaigoa loa lea o, pei o lou lea talitonuga, a o fuaifale, o le mataupu foi lea sa tatou, e i ai le taimi na tatou talanoaina ai foi e le i mamao, ae ou te talitonu, e manino tele pe a tatala le laina foi e aumai ai e faasoa mai ai le atunuu i ia mea ia taua. Ou te iloa foi ua lava nei mea ua tatou lagaia, ua manaia. O fale, e i ai le mea e tasi lea na ou fia fesili atu ai, o le, aua e i ai le mea e tau o le u taafale. A. Tasi lea upu malosi a, o le u taafale. Aua o le mea uma lava e sau i totonu o le fale, e uiga i le fale. A. Ia, o le a la sou lua fina, o le a tonu le uiga o lea upu o le u taafale? Ia, aua o le tofia o le u Tuipea e le kaa i totonu o se fale. Ia, ia. O le faamoemoe lava o le u ia e faga agai i o. Ia. E le sau i totonu o le fale. A taalo le u i totonu o le fale, o lona uiga ua sese le mea a le u la ua fai. A. Oh, ia, ia. O lona uiga tonu lava o le upu ua fai mea sese le u. O lona uiga Ia. ua sese lana kaa. A. E kaa loa le u i totonu o le fale, sese uma mea. Ua sese. Ia. O lona uiga o se mea leaga e taa i totonu o le fale. O le mea lena e tau o le u taafale. Le u taafale. O le tagata la faatupuleaga i totonu o le aiga ma faavevesi aiga. Ia, o le mea tonu lava lea e tau o le u taafale. Le u taafale. O le ua le taa le u i le mea e tatau ona alu i. Ala nai foi le isi fale foi lea, le isi upu foi lea Manu, o le taa i tu fale. Taa i tu fale. Ioe. Aua e alu loa mea a le atunuu faapea, ia o le a tatou taa i tu fale. E, e. I lea foi faaupuga o mea masani ai le atunuu, a. Ia. Aemaise ai taimi e fetaloloai ai mea ua aualuma. A. Ia, ia. E faifai lava e oo loa i taimi o poula faapea, ia o le a tatou taa i tu fale. A. Ia. Ia. Manaia. Ia, ua tau tala le tatou laina le vao Tuipea. Ia, lelei. Ia. Michael, ua i ai se isi tatou valaau? Ia, na o tala le tatou laina Samoa le atunuu. Pele 3 7 7 1 5 9 3 le numera faasoa mai. E le i ai se valaau i le taimi lenei ma le agaga faaaloalo. Se tatou pese. Fai le break. Ae a le tatou taulogos pei ona sauni. E i ai le isi upu foi lea i le vao Tuipea. Ia. Manu le faatali se tatou laina, o le upu lea o le fao fale. Ei. Ua i ai le tatou valaau ma le agaga faaaloalo. O ia, ua lelei, leaga lea ua i ai le valaau. Ia, faatalofa i le valaau. O le suafa faamolemole. Malo le onosai. E, o le uso kono na o le vao. Faafetai. Ia. Faafetai mo lenei po ma lau tou mataupu. Ia, ua talafeagai lava foi le le mataupu ua tou liliu i ai. Ia, manuia foi taimi ma mea o lo o tuputupu mai. Pei e ana u faafosa i ai. O le mea lena o le itupaepae ma le mea o foifale. Ia atonu e vagana lava i te ua i ai se isi e le i oo i le faamasinoga. Ia ona saga numi lea i saga maitau. Ae faafetai lava ua mea foi nei po ua fai si leva ona omai i Niu Sila. Ia ua le o soo foi i Tuasivi po o Mulinuu e faalogologo. Ia a o le taimi tonu foi lenei o lale ua tau va'i le sao o mea faapena i mea o Peresetene ma tou o le tatou foi atunuu i Samoa. Ia ou te momoli atu le faamalo ma le faafetai. Ua tatou le o ia tatou talatalanoa pea tatou o a foi tatou nonofo ai ma se i ia nofo ilo ai foi ia alo ma fanau ia aemaise foi ia latou lumanai. E momoli atu lau faamalo ma lau faafetai. Ia o le atu ia le mea i le upu lea mulimuli nei o le u taafale. Ou te manatu foi lele o lau faatusa i ai. O le mea pei o le mea o le pi foi lele e ū loa pe o le a le gati mai o le loma e ka pea le mea i u se isi. Ka pea le magona i u se isi. Pei o le mea ngā i lau faatusa. E leai lava se mea lelei e sau pisa i totonu o le fale. Ae taunuu mai loa se lago meli po o le a, e tiga le lomatua o la sa pulou ia foi faalogo loa i le ua, e, vaai le mea lena e kapea i te ua. E, o le faatusa lena o le tagata o le e sau e faaleaga le tatou loto i fale o lea e manuia. Ae sau i i, pe alu ane foi i o, toe, pe e kaiviga o le upu o le tafale. E alu tafale i, tafale i, ua o le a fai le mea finagalo i ai. E fai le mea finagalo i ai, ia tau sue solo ni gaau. E ka manga foi la. Tatou fai, tatou malo le tupu ai le mea. Ia ua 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 faalogo atu ua maua tele foi nei taimi. Ia ua avea foi faiga pati mea ua ua faapena ai ua feoai ai ia ma ma eseese ai ae talofa e o le a avaga solo le tofa ma le faautautaga. Ia ae ua le sagatonu ai i ave ave foi la ua faatusa i ua faigata ona toe maua se se talitonu o le isi i le isi. E a pe a tatou onosaia ma faatalitali. O le a foi se mea e mafai e sia vaega ua tulai atu, ia ona fai lea o le tatou faamasinoga mulimuli. Ia afai o le a le tau sia mea faamasino tau, ia pei e te manatu ai talofa e i si o tatou atunuu. Ae e moni tele lau faalogologo, faafetai lava i la outou laulau, i lo outou taulagalaga. Faafetai lava mo mea ua o lo outou lagalaga pea ma talofa ai nai fanau ia na fanau nei i Niu Sila. Ailoga a latou malamalama ma iloa e sau ai. O lau faitau i sau vaai mamao, leaga o le mea foi ua umi le isi taimi o galue i le Ofisa o Aoga i Samoa. E le mo le aoaoina o le gagana. O le a le iloa atu lava le gagana e oo foi i tatou ekalesia, si talofa e. Ia, pei o si ekalesia foi lea ua tau ai, ua fai le interpreter, ua alu le lauga palagi, ia ua loto ai ma le faa-Samoa. Ia a la foi, ia, o lau tuufesili ane ki musu e fai atu e vavao ae le manaia foi o le gagua. Ae fai atu fai mai ia le au tupulaga mai, e leai, o tatou o le lelei lena, a o nai tamaiti ia na fanau nei. Ia na ou nofo loa lea ma tuutuu atu i tua lou mafaufau pea. Leai la, o le a le iloa i i le gagana. Ae i lau la matau, ia pe tusai ma sau finagalo, tailo a le mea sili ona manaia, ia ua tau ua fenumiai le mea i le afio mai lea o le tatou Palemia, oka se manaia. E upu foi e sau ai i le agaga papalagi o le fluently saunoa faa-Samoa oka. Koe saunoa faa-Peretania oka, e ese le manaia. Ia, a ua faigata la leaga o lea ua tatou i inei foi nei atunuu, ou te talitonu lava loa le iloa le tatou agaga e tamaiti. Ia, a o lafo atu se manao o lenei toeaina o Sa pe talafeagai se isi lava pei o i ina e aumai ai se isi auala e loloto atu ina ia tatou taumafai faatasi i fanau ma loa faasaga toe talanoa faapalagi se isi i totonu o le aiga. Ia alu atu le tamaitiiti ina ua atoa tausaga e aoga ai, ua alu atu ua maopoopo le fofoga o upu ma faa-Samoa. Ia, pei e leai lava moo i le vavaa a o se ita na fautua. Ia manuia lava le tatou po, faafetai. Faafetai, faafetai ia te oe le Lilo Maiava. Leaga e manaia le mea lea na aumai nei e Salu i le tulaga lea o le upu lea tafale. A, o le upu foi lea o le faaoloataua. A, o le tafale po o a. Ma isi valaau ma le agaga faaaloalo. Alofa i le valaau ai suafa. O au le ua i luga o le telefoni. Ia. Oi suafa faamolemole. Ia o fiu malosi le ua i luga o le telefoni faamolemole malo se tua ma le lago matafi i tou afioga i tupu. Ia, soifua manuia. Ia, e matauliaga uma loa le nofoaiga nofoa e fa na soo lea mai ia Mafaga. A uma loa le nofoaiga a Mafaga lea ua soo loa ma le faletolu lea ua i luga o le lifio a Samoa i le taimi lenei. Ua le matau atu o lea ua atoa tupu o Samoa. A ua i ai le afioga ia Lilo Maiava, ia ia ona ua i ai le pule fai mai ona ia o le kupu o pule. Ia ngā foi ua i ai ma ma le limatua o faleupolu o tofiga ua atoa tino o le kama. A. Ia. Ie. Lau faafofoga lau tuga kaiko. Ai. Ia, vaisinga le vali o aso ali ka pele koe mafuta le whaawhaamalu atu. Ai sao lelei alii fiu ai. Na mpai pue singa le vanga matou luo luo ai luo kanga lu nga ia ka tia tia ma konge ni. A boy. Mo whalongolongo ke lei whalongolongo mai ia i ngei vai atu ko pakalame ale mo whalongo nei le waloke le le maka i pane i lunga le ko pakalame ia. O lou malamalama ia i le maka i fale o la e mafua mai kongo le Tusi Paia pe a tatou tuu le gafa le Tusi Paia. Ia koe usu atu ange le tuafafine koe usu le uncle le aunty. A, e le o se mea, e le o, e le o se mea la la pinga e fua le tofa ngai kuga pau a mea o le agaga Samoa ma le faauigaga e tagata Samoa o le, o le, o le lalolagi lea tatou te i ai nei. A. Ie. O le upu ka fale. Ia ngā au whaamamlama mai le leaga e faigata le le fofoga o lino mai anga le afioga ia Sa Lu ia leaga e faigata o le kupai sa foi ngā i konga. A. Ie. E i konga e so se aiga konga o se whalapokopokonga. E le i whai le fonga ua uma ka fale le tika mali i langa ia nga ia nga pula pale manga e tai atu la ko manga. A. Ia le upu whawhaingofie. E ngofie o mea ngā a liliu la le whapalagi. That's the fact of life. A. E le faapea e le ongi e le faapea ongi mea ua faatoa kupu nei u mea ua leva ona kupu le olaga. A. A le ngā ngau whalongolongo whakalai ia ia kongo mai o ia mo ia kui pea. Le kūlaga lea ua i ai nei ia le lauga Samoa le vaitaimi lenei. E sao ma ou faamaonia le fetalaiga ia Kuipea. Leaga e te mataulia foi le upu faa-Samoa foi lea o le tausaga ma lona aa o le isumu foi ma lona vaifaa. O le tulaga lena lea ua i ai tupulaga i le vaitaimi lenei, tupulaga ia na tau le fia faalogologo ai mo le lauga Samoa i upu ma alagā upu tuusao ma faia. I o taimi na e leai ni computer. A o le taimi nei generation lea ua sau nei, ua computer loaloa. A oo la na le afea e lata lauga le agaga faa-Peretania, o lona uiga, ua leai saka respect i tagata ia i totonu o le hall po o totonu o le ekalesia e le mafai ona tautatala i le gagana Samoa. Ae afai a ka afea uma ia gagana na, pe afai e inu toelau, afea le malaga toelau, ae ni mauli afea le malaga mau, o na iloa atu ai le tele o le tofa ma le faautaga mo le tulafale Samoa. E afea le ituga e si ou, si ou apa le upu lea respect. A. Hello? Ia. Malie, malie, talai Fiu. Ia, o lau fesoasoani atu ngā nei pō. Ae, leaga e toatele Samoa e tau lau ia a tatou a tatou mataupu ia o lau sao ngā nei pō ia manuia alii alofagia le Atua tou soifua lagi makati. Manuia Faafetai. Faafetai. Faafetai Fiu. Faafetai Fiu. Lai se tatou valaau faamolemole. Malo soifua, Vaifoa. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Matua Taulagi. Ai. Faatalofa atu foi i le aufai polokalame le Afioga ia Faliuga. Ia, soifua manuia, ia te oe le tama matua. Fetalaiga Malo ia le soifua. Fetalaiga ia Alofipo, ia faapea foi ia Tuipea. Malo le soifua ma le lagi e mama. Soifua manuia. Manuia ia te oe le tama matua o le polokalame. Ia, a ke au lava le faaaloalo e taumafai atu ai sou sao i le tatou polokalame. Ie. Tautala foi ma le faaeteete leaga e i ai upu a le atunuu e mau e faalele, ia e mau foi e matau. Ie. Foi se vaivaiga e tusa ma le tatou polokalame i lenei po. O le mea muamua o le utaafale. Ie. O le utaafale i le talitonuga o Vaipua ia. Ia o le tagata foi lea na lea isi tagata i au atu i le mea la e loko i ai. Tagata foi e faaleaga mea. O le a se finagalo o le nuu ua latasi lava, ae le o malie lava le tagata lea i se faaiuga. Ia ona alu lea taumafai ia maua ni ana tagata foi ia tutu faatasi ma ia. Ia e le o se mea lelei. Tusa o se tagata e faamalepe mafutaga, faamalepe nuu. E le o i ai se faamoemoe e fausia se mea ia mautu ma maopoopo, a o le tagata lena e tau o le utaafale, o le tagata faaleaga mea. Ia, o le o lau alu atu i le mea lea o le fuaifale. A, o le a fai lou nuu ma faataitaiga, ia tulou le paia o si ou afioaga i Uafato, paia o Safegu i Vao, Tuimalatu ma ou alo tutusa faapea foi susuga i Togiai ma Aumua ma le mamalu ia Leituala. O na e manino lava malamalama i le tatou nuu le mea lea o le a ou fai atu ai. O le fuaifale, o le matou nuu e tolu fuaifale. O le suafa Tuimalatu e tolu ona fuaifale. Na usu Tuimalatu i lalo o le niu, le alo o le niu o Gese i Laulii, ona i ai lea o le tama o Tovale. Toe usu Tuimalatu i le alo o Tuilaepa i Lepa, e i ai le tama o Fuatau. Ona toe usu lea i Aleipata i le teine o Sinavaitulu, e i ai le tama o Luaitalo. O tama la ia, o tama ia o le faaupu i le matou nuu, o alo tutusa o le Tuimalatu. Ua tofu la ia alo tutusa ia o le Tuimalatu ma le suafa Tuimalatu. Ua le toe feaiaai ia le suafa, i suafa nei tolu. Ua fai ia le filifiliga a le fuaifale ia lea e tau o le fuaifale. O le fuaifale o Fuatau, o le fuaifale o Kovale, o le fuaifale o Sinavaitulu, lea e tau o le fuaifale o Luaitalo. O fuaifale la lena, a fai lava le filifiliga a le nofo ia, e le aiai i ai isi fuaifale. O le mea la lena e tau o le fuaifale i le matou nuu ma lau talitonuga. Ona e tasi le suafa, ae tolu ana usuga, lea la ua faaupu o fuaifale o le suafa Tuimalatu, a o ana alo, o ona alo ia, ua la ua faamatai uma o alo o le Tuimalatu. Ua faaaoga faaalo o le Tuimalatu, ia a o Tuimalatu e ona ona alo ia. Ua la foi e i ai isi afioaga faapena, e i ai mea faapena. Pei la o ke tautala au o le uiga lena o le upu fuaifale, e tasi le suafa ae tolu ana usuga, ia, ona vaevae loa lea i ai le suafa Tuimalatu, ua leai se toe feaiaai. E leai lava le isi fuaifale, e le isi fuaifale. A oo ae na fai le filifiliga a le fuaifale ia, tasi, ia logo le nuu, usu le nuu. Ia le pei lena o lau fesoasoani atu lea i le mea lea le fuaifale e faamalamalama gofie ai, i totonu lava o lo matou nuu. O le fia avatu so'u taofi i le mea lea na fetalai ai Asiava, ona o le matua tele le mau eseese i le mea lea. O manatua foi le fasiga e lu o le aiga Sa Talaloalagi, ona vifo lea e Tagaloa lona alo o le teine o le Amoa, ua faalava i le ala e fai ma togiola o lona nuu. Ona omai lea o Lu ma le teine lea i le matou nuu nofo ai, aua o tala faamaumau na, e le faapea e tau faamatala. Ona maua ai lea, faatoa alo ai lea i ina o le teine o le Amoa ia Lu, ona faamaua ai loa lea o le igoa Lagituaiva. Faatoa maua ai i ina le upu Lagituaiva, o le afafine lea o Lu ia Leamoa e faamanatu ai le Lagituaiva, lea na gata ai le fasi e Lu i le aiga Sa Tagaloaalagi. A o le mea lea ua tupu, oso lava Lagituaiva fai mai o Lagituaiva lea na faalava i le ala. O le mau lava a le matou nuu e oo mai i aso nei, e sese uma le mau ia fai mai o Lagituaiva. O le mau lava a le matou nuu, o le Amoa le teine, lea na omai ma Lu, alo loa le Amoa ia Lu, faatoa maua loa lea e le teine lea o Lagituaiva, lea e i ai le vai i le matou nuu e tau o vai o le Kapakapa, o le vai sa, sa taele i se isi, o le vai o le afafine o Lu Fasiaitu, o le vai e a foi e tuā. Ia, e pei la o lau tau faamatala atu lea o le mea lea, leaga o lea e tele o au mau faaupuga ia e fai, a o lea ou te tautala au i mea totino a lou nuu. Ma o mea moni foi ia ou te avatu faliuga. Ia, o lau lea faasoa atu i le polokalame. Alo. O, Tai lava. Tai. Tai mai kua. Tai le finagalo o le tama matua o le polokalame. Masalo. Ai si valaau. E i ai foi le mea e taua o le alafale. O le alafale e faauiga i le faatau foi lea a le faleupolu. E a foi e muamua ona saili se tasi e lau, ae le i taunuu, e le i oo i le taimi e taunuu ai Malo. Lona uiga. Muamua foi le faatau a le nuu ae le i. Ioe. O lea ua ala muamua i totonu ai o le nofo i fale o le nuu, ae le i oo i le e i ai le isi upu lena e tau o le alafale. Ma ua i ai le tatou valaau mulimuli ma le agaga faaaloalo. Oh, tai. Talofa i le valaau. Suafa. Talofa. Kei ko ia e po koe alu ka ko valaau. Ia, lapo atu ia e paepae mai le tatou afiafi, ia, tatou taumamae ma le agaga faaaloalo, malo lava le lavapapale. Ui vea, ia, aemaise foi Vao ma Lofipo, faafetai. Ia. Malo, ia le Vao, ia. Faatapuai atu ia, Tuipea ma Lofipo, ae fai ai se tatou tala aua le faafofogaaga a Samoa, faafetai foi mo lenei afiafi. Ia. Faafetai mo le avanoa i lau fetalaiga le Vao. Faafetai foi i le matua Taulagi mo le faafoeina o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, Samoa ma lau faafofoga i lenei afiafi. Afai o le a se outou faafofoga mai i se matou leo ua paopapa i outou finagalo, ia matou te faamalulu atu, ave i nuu le aina. Tatou polokalame masani e pei lava foi o luai upu o le tatou polokalame i lea po ma lea po, ia e le o se aoga le tatou polokalame o le tatou faasoa. E aumai lou finagalo ma so matou manatu, ia o le tatou aina le tatou polokalame i lea po ma lea po. Ia lea Samoa e, tatou polokalame lena mo lenei afiafi. Aulia le vaiaso fou i lo outou soifua ma lo tatou ola, tatou toe feiloai lea i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi. Ia faasoifua ia mo lenei afiafi. Ia. Soifua. Ia, soifua.